Kala seat arrange sāda khalei hili kashap eina tangda volunteers bing. Volunteers bing nathumna kha yangsangmilu, nathumna kha khemilāklu, ningshilākra, leikashiya volunteers bing. Chair mang mangarin akha ayarli leida khalei benches bing chila shichin khavai sāsa. Ithumwui ngashunwui valedictory program hi haophok haora. Chieina yaruina zatung zatvā masāmiluisa, kala ayarli zatda khaleibing, pamda khaleibing, ground ayarli nganingda khaleibingnala chingri eina ithum program hi khuikhangarum khavai sāsa. Hili program singkada khalei sāhaokada akhon mazangroksa, kala discipline leilāk eina ithumwui ngashunwui program hi khuikāsa, zatung zatvā, yaung yaovā masāluila ngashunwui program singkāhaosa kaji hi ithum saikorali kachithei sādalei. Chief Guest Ram Muivah, IAS retired, Honorable MLA 44 AC Ukhrul, kala Guest of Honor Remember Kapai, Proprietor Messenger Sound, rāzangkahaiya khayāshik paiya kha hiwui Chairman, Hangvungnaobing, LOC wui Convener, Unit President, kala rāzangda khalei yarui saikorali Kathok Katamnao Longwui mathun sāda ringkaphā salam midalei. Arui ithum valedictory wui function hi thāda zattāsa. Leader hi functionaries ina nganingmihaira. Invocation hi Kelvin Shinglai, Chairman, Nungo Azei Village, ana hāngmira. Chiwui thili presentation hi leira. Firstly, Kathok Long, kakhaneli LOC, kala kakathumali Kathok Katamnao Long da khuira. Chiwui thili speech hi Khayemi A Shipho, Advisor, Kathok Katamnao Long. Chiwui thili special items akha leira. Choreography winner, Nungo Azei, Nungo Village. I'm sorry, Nungo Village. Chiwui thili speech guest of honor. Special appearance akha leiluira, Sojithan Shangzing Katamnao Long. Speech chief guest. Chiwui thili football final match kick-off between Thaiso versus Shakok. Hi chief guest na sāmira. Chiwui thili result declaration and prize distribution. Closing remark, COC kala KKL, flag device, chief guest, benediction, Shangam Simik, Headman, Nungo Village. Hina arui valedictory wui program nei. Hi haophok khavai khayāshik paiya Chairman Kelvin Shinglai, Nungo Azei Village, ana invocation vang atam khuimiranu. Yarui saikorali, khanaowa ithumwui KKL wui sports meet wui ngarān saikorali kasā akhana ithumli ngasorāmida, arui khanaowa atam hitharanli ithumwui yāshi kapaiya, ithumwui chief guest, kala guest honour, kala ali ngasoda rāda khalei awui colleagues bing, kala rākazip kahaiya khakhawui eina awungabing, kala pastor bing, langmeida unit saikorawui president bing, saikorana hithāda ithum khokkha yangkha sālaga hithāda samphang kakhui kala hithāda ringkaphā atam khuirāluishit kajiwui vang, Khristawui mingli ningshi kachungkha hāngmida lei. Chieina ara ithumna ithumwui program hi zatta khavai hunnakha seihā sāsa. Leikashila lukhamashanla pemting kahaiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivarā, ningshi kachangkhatta Varivarā, 23 zimikshowui eina haophokta aja atam hi rāshungda Varivarā, ithum KKL wui katho sports meet hi Varivarā, langchin sāda ithumna sārā kahai ot mangā apong saikorali katekakā maleingasaklākla Varivarāwui sokhami, Varivarāwui lukhamashan, katho long hili Varivarā samphang ngasakta, ithum kakai katek maleilākla, khon kashār maleilākla Varivarā, sārā kahai hiwui alungli khangareo khangahān saikorala ngareorā mamānda, aja khanaowa final match atam rāshung khangasak Proho ningshiya. Kala langmeida hili ithumwui vang longnao hili leishida ithumwui chief guest na rāzangmida, arui atam hitharanli ithumwui program katonga hi Varivarā ithum sāvāluishit khavai, kala singkāluishit khavai saikorana ngarāhaira. Ithum saikorali Varivarā nawui ningyāng khaung, kala nawui leikashi, nawui lukhamashan chi tāshungmida, program hi chingri eina haophokta chingri eina kupsang khavai saikorana khayākashi mida leilaga, khangazan narao eina Proho ming singda seihā kasāna. Nawui ming china atam kachida tekhamatei khuiyang sāchingranu. Amen. Ningshirāk haira, ithumwui haokaphokli sokhami mikahai awui tungli. Ara ithum presentation hi mathang mathang khuikāsa. Khareli katho longna atam khuimiranu, kakhaneli Local Organizing Committee, kakathumali katho katamnao long da mathang mathang khuimiranu. Rimeikapta thang kachida ithumli nganaokhamiya Kasā Akhava Varivarāli ningkashi masot khami eina ngasoda, KKL wui magada phangā kakashungwui General Conference cum Sports Meet hiwui valedictory chief guest, kala chief guest li ngasorāda khaleiya ojā ngarā, guest of honour, guest of honour li ngasorāda khaleiya ojā ngarā, dais li pamda khaleiya kathānabing, rāngarumda khaleiya yarui saikora mangāli, katho longwui ringkaphā, katho longna nathumli ringkaphā eina welcome sāda lei kaji hi rimeikapta phongshokda lei. Kathoramli okphi kasā leishilāk kahaiya kathoramwui avā ayi ngarābingna ima Tangkhulwui custom, shiyan chikan, ngashan akhawui alungli yan leida, athumna ichamchamlāk kahai ning phaning eina okthui sālala, athum khokkha ngasāda, chuilāk kahaiya kaphaning otsak chieina, kathoramwui long harimi kahai hiya katho longna kaji yarui saikora mangāli katho longwui eina phongshokda lei. Aja ithumwui valedictory wui chief guest, ishi 44 AC wui Honourable MLA, kala guest of honour, apam hili katho longli kala katho katamnao longli leishida rāzangkhamiwui katho longna ringkaphā, chomai katheiwui leikashiwui pānglānnao mingaiya. Chieina ithumwui khayāshi kapaiya chief guest na nganingkāda hishong pānglānnao chi shokmiranu. Kakhane sāda LOC wui shong eina, ajawui khayāshi khangayiya chief guest kala guest of honour lila ishi LOC wui shong eina ningkashi pānglan sāngaida lei. Chieina rilāk eina ishi LOC na ngarānmi kahaiya pānglan hi, ishi LOC wui pānglan hi convener na chief guest li mingaida lei, chief guest na khare sāda shokkhuimiranu. Ningshilāk haira. Kakhane sāda LOC wui shong eina guest of honour lila mingaida lei. Ningshilāk haira. LOC wui va hina khangachang sāhaira. Kakathuma sāda KKL Katho Katamnao Longwui eina presentation hi ishi president na pānglan sāmiranu. Rimeithuida KKL wui shong eina ajawui khayāshi khangayiya chief guest li pānglan sāngaida lei, chief guest na shokkhuimiranu. Yarui saikorana apāng kaphei mise. Ningshilāk haira. Kakhane sāda guest of honour. Kakhane sāda guest of honour na khuimiranu. Yaruina apāng kaphei mise. Chiwui thili aja ishi chief guest li ngayurrāda khaleiya leikashiya ojā ngarābing, athumbulila ishi Katho Katamnao Longwui shong eina presentation teomeikha sāngaida leiya. Khare sāda Mister Frankie, PRO to MLA Ukhrul, anala mangā shongrāda presentation rākhuimiranu. Kakhane sāda Vaorei Awungshi, Personal Staff to MLA Ukhrul. Kakhane sāda Vaorei Awungshi, Personal Staff to MLA Ukhrul. Mathangli Nick Ungsek, Nick Ungsek, Personal Staff and Media to MLA Ukhrul. Hiwui thili Thotreishang Muivah, PSO to MLA Ukhrul. Thotreishang Muivah, PSO to MLA Ukhrul. Nextly, Stony Kasomwo, former Speaker Katho, staff to MLA Ukhrul. Yaruibing apāng kaphei miluishitse. Hiwui mathangli Reisang Kasomwo, staff to MLA Ukhrul. Hiwui mathangli Reisang Kasomwo, staff to MLA Ukhrul. Hiwui mathangli Mister Andrew Kasomhung, staff to MLA Ukhrul. Ningshilāk haira, hi ashi shini hina aja ishiwui chief guest li ngayurrāmida khaleina. Mathangli aja ithumwui marakli special guest sāda rāzangmida khalei Mister Zingwar Meiphok. Zingwar Meiphok. Anala mangā shongrāda rākhuimiranu. Zingwar Meiphok hi graduate 80 NSCAV Shangshak Phunghon Village wuina. Mister Zingwar Meiphok, special guest. Mathangli Onesimus Vashim, Community Facilitator, MSRLM, District Mission Management Unit, Shangshak Phunghon. Anala ground hili present sāleikha presentation hi rākhuimiranu. Okay, arama miluishit khavai sāke. Ara ithumna special invitees sāda Lungpha Katamnao Longwui eina rāda khalei, Lungpha Katamnao Longwui eina rāda khalei President na mangā shong rāda presentation rākhuimiranu, kala aling yur rāda khalei executive bing china nathumwui pamda khalei pam chiwui eina akshida nganingkāmiranu. Lungpha Katamnao Longwui President, nana ground hili present sāleikha presentation wui vang stage li akshida rāmiranu. Okay, arama mathang miluishit khavai sāke, atam mazang khavai. Ara ithum Katho Katamnao Longwui shong eina LOC wui mibinglila ningkashi, COC wui mibinglila mingaida lei, khare sāda convener, COC wui convener. Mr. Kachingmi Rahing, convener nala mangā shong rāda pānglan chi rākhuimiranu. Mathangli Worthingshang Kasar, secretary. Mathangli Worthingshang Kasar, secretary. Ready sāmi mamanse. Worthingshang Kasar, secretary. Chiwui thili Ungchipem Mahung, member. Ungchipem Mahung, member. Ungchipem Mahung. Next li Pingmeiso KSV, member. Nathumna present sāleikha atam mazangngasakla mathang mathang rāmilu. Chiwui thili Tamngathing KW, member. Tamngathing KW, member. Kuireichan YL. Kuireichan YL. Mashungmi Zingkhai. Mathangli athum minaoke. Ara ichiwui, ajawui General Conference cum Sports Meet wui judges sāmida khalei Otsa Bashi, Otsa Bashilila ningkashi pānglan mingaida leiye. Otsa Bashi, Ukhrul District Sports Association wui eina rāda khalei nathumbingna aming eina mavaotāluila nathumna mathang mathang stage li President wui shong eina pānglan hi rākhuimilu. Yaruibing apāng kaphei miluishitse. Otsa Bashi, Ukhrul District Sports Association Bashina mathang mathang mangā shong rāmiranu. Hiwui mathangli, Utva Bashinala mathang mathang chokmiranu. Ukhrul District Volleyball Association, ashina ajawui, ishiwui sports hiwui volley judge sāmida khaleine. Utva Bashiwui member bingnala mathang mathang stage li akshida rāmiranu. Okay, next mathang tāsāke. Kala ishi women's wui volleyball li judge sāmida khalei athumbingnala pānglan hi rākhuimiranu. AS Ungreingam Zimik, Shangjing. AS Ungreingam Zimik, Shangjing. Women's volleyball wui judge. Yaruina pāng phemise. Mathangli S Leishishang, Lungshang. S Leishishang, Lungshang. Mathang mathangda rāmiranu. Kala kakathuma sāda Ningshang Shimra, Lungshang. Kakathuma sāda Ningshang Shimra, Lungshang. Yarui apāng kaphe mise, ningshinakra. Presentation hi atam zanglala khuilāk khavai sāhaokei. Kala hiwui thili Ngashanpam KSV eina Mister Kapangsing Shokhui. Ani khanina stage hi design sākhamine. Ani khanilila ishi Kathok Katamnao Longshongwui eina ningkashi ringkaphā phongkashok sāda pānglan teomeikha sāngaida leiye. Chieina khare sāda Ngashanpam kala kakhane sāda Kapangsing ani khaninala mathang mathang stage li present li, ground hili leimiakha stage shong hi akshida rāmiranu. Stage design sāmi khani. Mathang tānaokei. Mister Ngaraipam, Mister Ngaraipam, aja ithumwui football hili assist sāmida khaleiya, Mister Ngaraipam. Kala hiwui thili Tangkhul Mirror, Tangkhul Mirror pāshinala ready sālaga mathang mathang kāmilu. Tangkhul Mirror. Aman kachungkha tākida leida khalei, leikasā, lakh 3 mati tākida leikasā chi, ishiwui leishilāk kahaiya Guest of Honour hina, Kathok Katamnaoli leishilāk eina, aman pailāk eina, lakh 1 eina ithumli ngachonmida khaleine. Yaruina pāngpāng laina akshida kaphemise. Hiwui mathangli receptionist, Mister Abner, Mister Abner na khare sāda kākhuimiranu, Mister Abner Keishing, kala kakhane sāda Tharthingla R Shimray. Tharthingla R Shimray eina Mister Abner Keishing, aninala mathang mathang rākhuimiranu. Mister Abner. Okay. Hiwui thili, Nungo Azewui Chairman wui avāva, Mister Silas Shinglai. Mister Silas Shinglai, Nungo Aze Chairman wui avāva. Ground hi ana donate sākhamine. Chieina ishi Kathok Katamnao Longwui einala ningkashi sāda pānglan sāmingaida leiye. Yaruina pāngshi kaphemise. Okay, mathang tāla minaokei. Pheichakwui prize sponsor sāmida khalei hi ashina khikha sponsor sāmida khaleipa hi aruirui ithumli present masārarthure, kha awui azarva rāngarummida leida hānge. Chieina Mister Chuingachan Shokungnaowui azarvana mangā shongrālaga hiwui pānglanpa hiva ana khuimiranu. Pheichakwui sponsor sākhami Tusharwui einane. Chiwui thili YL Rin, President Tangkhul Naga Timber Association, anala hivak rāmiranu, ana sponsor, ishiwui sponsor sāmine, football wui, men's wui first prize hi sponsor sākhamine. YL Rin, President Tangkhul Naga Timber Association. Kala ithumwui marakli headman rāzangmida khaleiya Shangshak Phunghon. Shangshak Phunghonwui headman nala mangā shongrālaga ishi Kathok Katamnao Longwui presentation teomeikha hi rākhuimiranu. Shangshak Phunghonwui headman. Kala hiwui thili Medical team, medical team, ashi mi kathum leidalei. Media team, media team ashi kathum. Hiwui thili media team ashi kathumnala mathang sāda rākhuimiranu. Media team bing chinala mathang mathang, aming mahāngluike, kha mathang mathang sāda mangā shong rālaga rākhuimiranu, media team. Media team, chiwui thili ithumwui chief guest li ngasorāda khalei NPF wui office bearer bing, Ukhrul Division wui NPF office bearer binglila ningkashi pānglan sāngaida leiye. Aja ithumwui chief guest li leishilāk eina ngasorāmida khaleiya NPF wui office bearer, Ukhrul Division binglila hithāda aming pāda mike, ojā ngarābingnala mathang mathang shokkhuimiranu. Okay. Media team pāshina ground hili present sāda kha media pāshinala mathang mathang shokmiranu. Media team wui eina ashi mi kathum. Media team pāshi nashi akshida. Okay, da arava ki sānaoke, chipa chi. Okay, jo. Akshida. Okay. NPF wui office bearer aja ishiwui chief guest li ngayorāda khaleibingnala pānglan hi khuimiranu. Khare sāda C Shem, President Ukhrul Division. C Shem, President Ukhrul Division. Mathangli MH Moon, Senior Vice President, Ukhrul Division. Kakhaneli MH Moon, Senior Vice President, Ukhrul Division. Kakathumali Semmi Muinao, General Secretary, Administration, Ukhrul Division. Khamatiyali Dr. B Ranreiphi Khare, General Secretary, Ukhrul Division. Khamatiyali Dr. B Ranreiphi Khare, General Secretary, Ukhrul Division. Kaphangāli Khangamkhai Hungshi, Khangamkhai Hungshi, Secretary, Ukhrul Division. Khangamkhai Hungshi, Secretary, Ukhrul Division. Katharukali Wungnaongam RK, Wungnaongam RK, President, 44 Ukhrul Area Unit. Katharukali Wungnaongam RK, President, 44 Ukhrul Area Unit. Kashine sāda Somya Kasom Moshi, Somya Kasom Moshi, Co-convener, Ukhrul, Co-convener, Vision Ukhrul. Yarui apāng kaphei mise, ningshilākra. Chieina ngasoda medical team, medical team wui eina mi khani, medical team wui mi khani. Atam zanglala khuikālāk haoke, presentation wui atam hi. Ara Vareyo SK, photographer. Vareyo SK, photographer. Hiwui mathangli Themmayo MK, Chairman, Lower Hungpung Public Organization. Men's volleyball wui sponsor sāmine. Themmayo MK, Chairman, Lower Hungpung Public Organization. Themmayo MK, Chairman, Lower Hungpung Public Organization ana men's volleyball wui sponsor sākhamine. Hiwui mathangli Mungshing YL, former Finance Secretary, KKL. Mungshing YL, former Finance Secretary, KKL. Kala hiwui mathangli Mr. Khayemi A Shipo, Mr. Khayemi A Shipo, former advisor. Oh, present advisor, sorry. Mr. Khayemi A Shipo, KKL advisor. Hiwui mathangli, Lanmichon A Shishak, former Treasurer, KKL. Lanmichon A Shishak, former Treasurer, KKL. Mathangli, Soyao Lunglo, Secretary, Tangkhul Shanao Long. Soyao Lunglo, Secretary, Tangkhul Shanao Long. Khanaowa sāda Soyao Lunglo, Secretary, Tangkhul Shanao Long. Ningshilāk haira. Khanaowa sāda ithumwui presentation. Former, arui khanaowa sāda atam zanglala khuilāk haoke. Presentation hi Guest of Honour li ngasorāda khaleiya Genesis Risom, anala pānglan hi rākhuimiranu. Former General Secretary, former General Secretary, KKL. Ningshilāk haira, presentation chi hili khangachang sāsāra. Ina minute akhamang khuihaoga yo. Yāmeilu. Yāmeisei. Aja magada phangā kakashunga General Conference cum Sports Meet mapung phāngasakda khalei hi khipā longmarao? Khipā longmarao khalei? Ishi ajawui functionaries tharuk yang, ashina mathālāk eina thānmilaga, 23 wui eina haophoklaga aja rāshungda athumna thānkhami manga eina program hi tacham taram eina kala atam singtheilāk eina sāmida zatrāda khalei theilaga Katho Katamnao Longwui shong eina ringkaphā ningshimiluishitda lei kala arui nathum saikorawui mangāli ashi functionaries matili khaniliva thuikahai atamli ot masākapai vang eina athumna zatreowuida athumli acknowledge sāhaira kha arui ashi mati leida lei athumlila ishi Longwui shong eina khikha maningsālala acknowledge sāngaida lei athumnala mathang mathang shokmida pānglan hi rākhuimiranu. Khare sāda Pareiphi Lungleng Lungsangwui einana, kala kakhaneli Shanganing SK Nungwasewui einana, kakathumli Wormichon Lungleng Ramvuwui einana, kala khamatili Mashungyo SK Humbungwui einana. Khanaowa sāda Long hi ngazanlāk sārala, ishina chi teomeikha ram ngalei hiwui church li pānglan kateokha sāngaida lei. Nungwase Baptist Church wui pastor leikha pānglan hi kākhuimiranu, or maningkha church wui deacon any akhanala hili present sāda leikha pānglan hi kākhuimiranu. Teolāk kahaiya cash pheisā eina ishina mikida leida khalei hi machungmanei kha thuikahai ishiwui Sunday service li ishina ngathor ngazinwui offering shaikhui kahai hi ishi Katho Katamnao Longwui vang mangasāla Nungwase Baptist Church li kakatom sāda kala arui arui Nungwase Baptist Church hi church la semhunda lei. Chili kakatom sāda Katho Katamnao Longwui kathāna ithumbingna machuklaga ithumwui memory sāda pānglan sāda khalei hi khuimilu kaji hi Nungwase Baptist Church li thāda hāngngainei. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira presentation khuikāmi kahai nathum saikorali. Presentation hi kachungmei sikche phāra ya, teokha sāngmeida ya. Khikha mathāmana yaruina nikharak masāmilu. Presentation hi atam, conference sungakha presentation atam hi tarā khuikā phunga. Hina kachitheiva ishi longnao hi thāda shāngda lei kaji thāda kachithei kasāna ya. Ara ithum atam hi speech wui vang ithumwui advisor Katho Katamnao Long, Khayemi A Shipho, ana atam khuimira. Chiwui thichangli ina marānganingluila special item, choreography winner, Nungao Katamnao Longna atam khuimiranu. Rimeikapta ithumwui khayāshi khangayiya, kala leikashiya, ishi Katho Katamnao Longwui president, kala program functionaries wui kathānabing, organizing committee, nathum saikorali aman saklāk kahai atam mida khaleiwui vang ningkashi kachungkha phongshokda lei. Ithum saikorana khayākashi michingda leida khaleiya, kala khayākashi miphalungki kajiya ajawui chief guest sāmida khaleiya, Sir Ram Muivah, IAS retire, Honorable MLA 44 AC Ukhrul, kala guest of honour sāmida leida khaleiya ithumwui ngasotnao Sir Remember Khabai, kala aja ishiwui president langmeida awui colleagues bing, kala kha hiwui hangva wungnaobing, thanrāmida khaleiya hangva wungnaobing, church wui pastor bing, church wui deacons bing, kala iwui senior leaders bing, senior activist bing, mataimeida aja hili rākazipda leida khaleiya yaron ngalābing, nathum saikorali ishi advisor bingwui mathun eina tuikhur akha khanimang hāngshokngaiya. Minute khanili lāngda makhuikhavai sāra. Aya chonthang ishi matipaida marārarmana. Ishi Reverend Doctor Y L Minthing khararnao sāda marārarthura, kala Ojā Raibingla marārarthura. Ithum khokha sālaga marārarthura kha Ojā Chanyo aya chonthang president rāsāmihaira. Ithum khokha sālaga nathumli hili mangarumkharar chiwui vang ishi Katamnao Long nathum saikorana pheomilu kaji hila hāngngaiya. Ishi matiwui malung kharing, ishi matiwui malung kachāng, kala ningkachāng chi khikhala kaji hi ishi matiwui mathun eina tuikhur akha khani hāngshoka. Aja conference hili rākazipda leida khaleiya matailāk eina yaron ngalābing, nathumli decision akha khuilaga, ithumna rārāda khalei mirinwui vang pheikar akha khuilaga ungngasakngai. Aya chonthang speakers bingna, chief guest bingna, kala guest of honour sāmikahaibing, kala arui chief guest na, guest of honour na matuimiki kaji tui, kala matuikahai tui, aman saklāk kahai tui chi mathāya kaji china mavāngasakngaimana. Kala kachikathā unit bingna mathālāk kahai program sports hili participate sāmikahai chi mathāya da yangkhui china mavāngasakngaimana. Shākhuikahai khamathā thangkhamei tui, kala sāchitheikahai ngareo ngahān chili ithumna machutlaga chi amik eina kathei kashāmang eina mavaila, phākhamei ithumna pheikar khi khuira chithākha, athumna matuishok kahai chi khi kaji hi ithum wuklungli machutlaga, decision akha khuilaga ithum pheikar akha khuikhavai, kachichā wuklungli decision khuilaga ungngasakngai kaji hi ithumwui malung ringmeikap kaji akhana. Ithum hili conference hili, ngareo ngahān hili participate rāsālaga ringphā khangarum hina mavāngasakngaimana. Ithum any political movement li, ngareo ngahānli, education wui apongli, kharing kharak wui alungli, phākhamei pheikar akha khuishapkhavai longnao ngasāphungra kaji hi nathumli ishi matina nathumli chi challenge sālāk eina matuingaiya kala chi request sāngaina. Aja atam hili ithum youth bingna khi sāran khala kaji hi pheikar akha khuikhavai sāsa. yarui ithum saikorawui vangva, yangkhavāli zakshilāk kahai vang sāsāpai. Kha aja Meitei tampakli Arambai Tengkolna sāda khalei hi youth bingwui movement chi yanglaga, athum khalattawui ngalei, athum khalattawui miyur kankhavai athum khanuithotbingna khi sāda leikhala. Ithum as a whole Manipur vangva zakshilāk sālapai, kha athum khalatta miyur vangva aja khanuithotna nganingkāda lei. Likewise, aja ithum longnaowui vang, Tangkhulwui vang, yurwui vang, ishi longnao hila pheikar khuikashapa yaron ngalā akha ngasāsersei kaji hi nathumli request sāngai. Chieina, leikashiya longnaobing, nathum ot kasā ayāvali Varivarana zangmida decision khuikashapa, kala longnaowui vang, yurwui vang pheikar khuikashapa avava ngasāmiserlu kaji hi tuikhur hi hānglaga vāuke, ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Kheimi A Shipho, Advisor, Katho Katamnao Long, nana satsangmi kahai chiwui vang. Ara atam hi special items, choreography winner, Nungao Katamnao Longli mida lei. Ningshilāk haira Nungo Katamnao Long, mathālāk eina perform sāmi kahai chiwui vang. Ara ithum atam hi speech wui vang guest of honour li midalei. Ajawui guest of honour, Remember Kapai, proprietor, Messenger Sound. Hiwui thichangli ina marānganingluila special appearance, Sochuithan Awungshi, Shangjing Village, ana khuimiranu. Atam hi guest of honour, Sir Remember Kapai, proprietor, Messenger Sound li atam midalei. Kharei sāda, Vareli ningshiya, atam khami vang, samphang vang. Kala aja rākazipda khaleiya, thanrāda khaleiya, yaokahomabing, khukaziwuili khayākshi mida leiya. Kala khaning sāda, ajawui chief guest, Ojā Ram, iwui khayākshi mida leiya. Kala hili hangvunao rāzang kahai kachivali, kala kachān, ishiwui aja kathowui president, kala nawui college bing, kala khukhuwui president bing, kala ramwui awungabing, kala rākazip kahaiya kathānabing, kala ngarāda khaleiya ojā kathānabing nathum chivali, kala rākazip kahai nathum chivali, iwui khayākshi mida lei. Aja ina guest of honour sāra maningmana. Kha ishiwui president hina ningsālāk eina kasā theilaga, kala iwui akto sāda ina ot sārum sāngaina. Sārarumkahai otsak hili, ana achum kacho mayonra jiwui eina thuilaga, nungli tāhaira jikheoda, member, chingma nungliva, sound hi mathāphung kho da ana hāngrāshonna. Ili, sound hi kachungkha kanderāya, Tangkhul Katamnao Tingdon Long rāya, RKL rāya. Ila vāngailāka. Ngalung kaphei tamsiva vāngailāka. Kha, i katholi hailaga da vāra. Ajakumla, Hungpungli, rākazipda, kathowui sound hi, kathā sila zanlina. Ina mira, ina sāmira mi. Mai, ishiwui ojā Somdaina, thaora mavātla miya, ningshilāka. Ana ithumli thaora mavātlala achomla mi. Sound ina shomiya, iwui naoshabing, ningkalai eina, chotla, ngayā mapilala, ngashun mapilala, ningsai sangchonna. I naoshabingla ningshi kachungkha phongshokda leiya. Aja rākazip kahaiya kathānabing, lumlaosa jiakha, ringphāsa jiakha, Arui atam hi khangatei khangateina ringphāda sālaga, ishi katho masāsila da i ningli zang. Sound hi hili teokhami iva mathāmei leifuye, khuitāpai, sāmipai. Kha arui atam hi chakna shuda sound teomiakha ground hili mang tanghaora. Ishi nungo khu mashālimara, chi theivālaga ina chi. Thāda ringphākhavai, lumlaokhavai, itai nungda shāvākhavai da, aja thāda shokmine. Nathumna ithumli chief guest, thāda guest of honour da sāmida khalei hi, ishiwui president li ningshi chungchungda leiye, chakmai seikhami vang ningshiye. Mai, ishi kathor vang rai kachung sāhaire. Ishi kathor chākum rai kachung sākho. Kha ina maleisālala, iwui kashap acham idang chon shone, mi raila vālu da ina iwui kaila chikatmi. Rai vāye, rai khui samphange. Aja ishi, ishi vāni ishi aja kathor hi thāda pamda khaleine. Rai misāsiva, ishi ningchot sāra. Ngateida sāra. Kha rai hili iwui sharuk zangda aja, rai hi ringsaklaga, sports sā hili katom phungra, sāphungra, arui i hi United Brothers wui advisor sāda leiye, arui advisor sāda zingkum shanghaire, chotlan phungrage, ishi United Brothers li semnga atamli mi chungna chipade, member nava sāda Ukhrul FC li mazangthuda hānge. I advisor sāda lei hi, sāphāda leida khalei maningmane. Iwuili sāwang khani zange, aniva officer ne, lansing singlāk kahai mine, aja anina khangkhuimiye, iwui maila khangkhuimi. Thākhameina United Brothers aja Manipur state players direct ishili call sāhaira kho, state player vāhaora. Maramli call rāluihaire, vāluihaore. Even national kachungkha tamkhuihaire, shikhuihaire. Khangareo, ngareo thil zanghaire, state player zanghaire. Kaikha select sāhaire, ningsanglāk eina, mamang pazāla, discipline leilākbingva ringphālāk eina okthuiki zanghaira kho. Khangareo hina, Europe li arui atam tharanli, Europe liva lui khavā maningla, khangareo hina lui khavā ngasai. Aja players bing hina phaolāk eina zatda khaleiye. Kathān sāsālala, actually, mi tona theida khaleiva, Ronaldo jiakha, ayi tāshung thei. Ishiwui Biren liva matheimane. Prime Minister Modi li matheimane. Kha Ronaldo liva kasā eina thei. National thei, pharā thei, kasā eina dala, aming shai. Chieina khangareo hiva, nganilakha eina semkhui kahai hiva, semda khalei hiva, aremma maning kho, ishi ngarā. Iva aja ishi kathorna ngareoda khalei hi mataing sanghai fuye. Ithum 18 above ngareoda leiye, 17 above ngareoda lei. Kha 14 years wui national bingli zingmava, next liva play sāngasakla, athumla kachomilakha semngaiye. Ithum rākha mangla masemsei. Khangni leilala da masemsiva, ithumwui state player, national player, I-League player shoksiva, kathong leili I-play khani thum leihaosiva, ithum kathong kharung machotmara. Athumna lupā lakh phangmida, mi avali khi sākida. Aja ithum kathānbing chotda leiye. Mi avali ngasai zatda leiye. Beggar thāda zatda leiye. Kacho. Lan kasing chung leida leiye. Kha khipāna ali pāpo jangra. Phei khutili pāna vāshonra. Ningkakā darār sāi. Ningkahak darār sāi. Semsā jiakha, kacho china nawuili zangda, iwui zangda leine. Kha ina masemkha, kathānbing china semla, athum drop zāla, executive pā masāngaimane. Kacho president pā masāngaithura. Mashungmili kha sāshone, amei. Income generation na phaosida da iling zai. Kashan sāda leiye. Ina income generation phaninglaga, kacho khu kachiva hi, Mothei rong hi, kacho vangda, Mothei rong hi sākha linghao. Sākha lingsālaga, tangkhuna yangsanglaga, chiwui after 3 years liva, chiwui pheisā china, chi kanrolakha, semrolakha, kacho mayonpai. Sāda mili pozakida. Aja ishi mayonda khaleili, ishi area makhaningna, ngachon hi mayonda khaleite. Mashimla, makhengla. Khisāda iwui mayonki chili, i semki chili, mi khangateili chihān leifuida. Hi atam maningthurara wo. Kachākhala naora kasem, lairik tamsāki semkida leida khaleili, i naoli mina semla mahāngpai. Arui atam tharanli church na camp rā sāda lei. Youth camp sāda lei. Youth camp sā hili, nao semkili, kachāwui lam kashungaila, mili pot zatda lei. Nawui nao ming masāngaimala. I nao chāmmangaira, paira da hāngzatda lei. Kha nawui lan khalei vao. Nawui nao first kasem china important wo. Avungarābing, ameingarābing, phaptākahaibing, kasem hili mashāmasei. Khuishoksei. Chithākha naongarābing chi ning machimda, okthuida, bakrang sāda. Aja ithum semda khalei hi, iva aruila akha hāngngaifui. Football chi ngarāphungra, volleyball ngarāphungra, kha prize chi 40, 50 masāngla, 10,000 mangla, 5,000 la, okay. Kha kali mira. Every play, best player, best keeper, best discipline. Private misei. Athum avali ningsangmeiranu. Semkhuisei. Prize 40 mihao. Best player masungthu. Khamathā masungthu. Every player mamirthu. Individual katomlaga mathākhavai hotnāngsa. Chamna shida atam tharanli, na ina masola, mili chihānna tamsāra jiakha ithum kathem kho mamara. Athei khamathem mamara. Iwui naoli lairik tamsāra jilaga, ina nao chiwui vang lairik malomingaima, nao chiwui vang ina tuition mamingaima, kida IAS pass sāhaora. IAS pass sāngasā jiakha, nao chi best player sāngasā jiakha, I-League player sāngasā jiakha, iva lan darkar. Ina khami darkar. Ishi kacho. Reisam mangda leiya, kashung mangda lei. Ithum avāva eina kathānbing china shimli marāpaisālala, President, Secretary, khi semngaikhala, khi sāngaikhala dala, ngacheenlaga phone sālagala, nawui shimli horālagala, khongkhaikhala mizālaga sāsanglu. Ngachonmilu. Chotlaina okthuida lei athum. Ina aruirui decide sāda leiya, phaningda leiya. Ishi katho apam hili ina aja kathān sāsiva, Tangkhulli masemrarang kaji education a semrina sāda lei. I plan sempingaira. Phaningda thaira. Kha ungshung nang chiva, ishi kathomnaobingli IAS pass, doctor, engineer mavāla shongsa iwui kachān sesal pamda lei. Kha chi, Varena ili khamang shom nam shom themne, kha iwui kachān ina chi chihānla pamda leine. Nathum nangtomi kha, acham akhali, ina, nawui naongarā, iwui naongarā, kachong lei hili, players ranu, lairik tamnao ranu, khamathā semra da phaningda lei. Ishina debate, extempore speech sālei, achon quiz yanga, i quiz chi yanglaga mapenam. Ina ishi advice ishiwui khangatemli hāngda. Sāpaikha quiz lusei. 1000, 2000 questions milusei athumli, pāngasaklusei. Pālaga quiz la sālu. Athumna pākhuiranu, tamkhuiranu, chikhuiranu. Kala best prize, prize la chungmeisei. Extempore speech bingli, 10,000 li misei, miyavali, private bingli. Ningsangda rāvairanu. Ithum mili lairik masemrangaithu. Lupā thingkha mihaida marāngaithu. Kha 10,000, 10,000 milaga athumlila ngahānvairanu. Education la themsiyo. Kashungsiyo. Chithāsiva ithum hi kachem lihaosiva, ithumli sanghaora. Kukibingna aja khisāda ithumli yuihao. Khongjainaola lei, langso khivangda, lairik semhaola, leihaola, mamachula athum knowledge. Burmese naola laothuida. Khu chili American shora jiakha, shimkhur kachivana khalei lei lan mida. Kala athum sign sanglo da. US li vātamki pa sign sai. Ina US li mi khani mahorangai da, i ramli. Mahorakha i pheisā mira da, pheisā mi athum. Mahorakha pheisā mi. Tamkhuida, ashi mi tharāli ana sponsor masārakha, masārangai da, Bible tamla, kala lairik tamkhuilala, athumli sponsor sai. Kha ana US li mi khani job mishaphaikha, vāhaikha, ali kok mihao. Thākhamei eina kachong lei chiva, Khu kachivana, naongarā IAS thanghaida leida pāliva, khunla pheisā shokmasiyo. Ngachonmasiyo. Agreement siyo. IAS pass sābingna matangranu. Kha, ana mila luida, mi khani semranu. Chāsiva, kathongla hi, kachenla chunghaora. Khangareola chunghaora. Ila contact sāmilu, United Brothers. Kaji sāna khangareo ningsang leikha ithumna sangchonmeiya. Iwui national kachungkha, I-League la, ngareovaila, target sāphoira. Semda khalei hi, aja ithum semda khalei hi, apong kachungli semda khaleina. Chieina, ishi katho, maningmeiranu, kashungmeiranu, nathum chinghamna shāhaira, atam tarākhuihaila, aja hi tanghaoke. Naoda, atam leisākha, iwui movie rāda leiya, sāpaikha katho khu kachivali movie hi, chitheiva plan sāda lei. I movie hina, Mayo Chingran film da yang. Aja kupai sā i plan sāsāda, chitheimira da. Movie chi, kathāda okthuira. Avāda, avāna naongarāda semra chiwui movie na. Kathāda shimpanra, kasābingna shimpanra. Sports rālaga, azak thei jam thā jana fu thuihai tunglei. Chithāli paisa ila namkahaina. Kha, regret masāngasakmana, chi film na. Chieina, i movie release sākha, katho khu kachiva, rāsāra, yangmasa. Kala kashungpai ithum reisangpai sāsa, ningshilei. Special appearance wui vang Sojuthan Awungshi, Shangching Village, atam khuimikanu. Hello, check. Yo. Straight out of Nungou, Kathao Sports. Kaodong and say, Nungou Azei. Everybody knows Nungou wui sakshap. Let's make a sound for Nungou Azei. January 2024, Kathao Sports li Nungou Azeina ithum saikorawui vang phaningmida, hikathā ngalang kazar chi jaohailaga hiwui vang mai ngareiungmida, ithumwui Kathao Sports ngawan khavai sāmi ningshi. Yo. Nungou Azeili rāzang kahai units kachivali ningshi, khangareo khangahān mathālāk eina ngareomida lei saikorana thei. Yo, yo. Katongana thei, khayui makhayui, mayui manatha, ning macham ngarok haisa, ning macham ngarok haisa, yo. Kathova leishon mathāmeida sākhavai sāsa, yaruina katom ngaroksa, khayuibingli katomsa, mayui manatha, ning macham ngaroksa, oh, yo. Yo, yo, hey, hey, ning mathiu ngaroksa, hey, hey. Straight out of Nungou, Kathao Sports. Everybody knows Nungou wui sakshap. Let's make a sound for Nungou Azei. Yo, yo. January 2024, hikathā ngalang kazar atamli Nungouna saikorawui vang phaningmida, kachichāwui ngalang kazar horhailaga, kathok katamnao longwui vang sports ngawan khavai sāmi, ngarum khavai sāmi, Nungouli ningshi, saikorana ningshi, mayāngai Nungou Azei yo, ey, mayāngai Nungou Azei yo, Nungou Azeili ningshi, saikorana ningshi, saikorana thei yo, ey, Nungou Azeina hikathā sports ngarum khavai Nungou Azeina saklāk ngarangmi, yo, yo. Yo, saikorana thei, Nungou wui sakshap. Let's make a sound for Nungou Azei. Let's make a sound for Nungou Azei. Khayui makhayui bichar masā. Khayui makhayui bichar masāma. Mikhavai khangareo kharā maning. Lumnao khavai kharā, ringphā khavai kharā. Chiwui vang ithumna ning mathiusa, ishila mayui mathālala, ishiva ning haklāk saikorana thei ya. Shangchingwui ning kahak saikorana thei. Thank you, missionary. Hello, check. Ajawui Chief Guest of Honour, ithum kathok katamnaoli kachungkha ngachon khami eina ngasoda speech la mathālāk eina mimikahai chiwui vang ningkashi midalei. Kala chieina ngasoda Sochuithan kathok katamnao longwui marakli hithāda talented sālāk eina leikasā hi theilaga ringphāya. Ningshi kachangkhatta mathālāk eina perform sāmikahai chiwui vang Varivarānala mataimeida shichinmiranu kala Varivarāwui sokhamila ngasāranu. Mathangwui program matāranglakha presentation akshida latluishitda khuiluishit khavai sāki. Latluishit aruiwui presentation hi ajawui khayāshi khangayā Chief Guest li pānglan sāmi khavai chihānda leiya. Ajawui leikashiya Chief Guest na mangā shongshoklaga aruiwui pānglan sāki kaji presentation hi ana handover sāmiranu. Ojāna mangā shongkhuimiranu. Kala hithāda arui presentation hi KKL wui executive bingli pānglan sāngaida leiya. Khare sāda Mashungmi Zinghai, President. Yarui saikorana pāng kaphemisa. Kakhane sāda Thotya Sareng, Vice President. Mathang mathang ready sāmi mamānsa. Kakathumali Ungmayung Sayai, General Secretary. Ungmayung Sayai, General Secretary. Chiwui thili Shangreiwan Lunghar, Joint Secretary. Shangreiwan Lunghar, yaruina pāng pānglāk eina kaphemisa. Shangreiwan Lunghar, chiwui thili Wardamchan Shairei, Treasurer. Wardamchan Shairei, Treasurer. Mathangli Baolin Kasomwoshi, Accountant. Baolin Kasomwoshi, Accountant. Baolin Kasomwoshi. Mathangli Rinchan Zimik, Games and Sports Secretary. Rinchan Zimik, Games and Sports Secretary. Mathangli Vangamchon Kasar, Environment Secretary. Vangamchon Kasar, Environment Secretary. Mathangli Philathing Thingphurnao, Education Secretary. Mathangli Philathing Thingphurnao, Education Secretary. Mathangli Ninglum CH, Media and Information Secretary. Ninglum CH, Media and Information Secretary. Mathang mathang shokmi mamānsa, atam mazangkhavai. Mathangli Thothing Seishingwo, Executive. Thothing Seishingwo, Executive. Soreingam Chajo, Executive. Chingmiyo Tingphei, Executive. Chingmiyo Tingphei, Executive. Ina hāngtāmige, maron maronda shokmi mamānhaosa, atam mazangkhavai. Rinreimaya Chajo, Executive. Thotmayar Chajo, Executive. Somaya Raikui, Executive. Nathumbingna mathang mathang shokmilu. Kala Preeti Thingshung, Receptionist. Preeti Thingshung, Receptionist. Mathang mathang. Mathang mathang atam chi khuimiranu. Phonda ishi Barnabas Chajo, Leishi former president hinala presentation chi khuimiranu. Hiva ishi katamnao longwui president na pānglan sāmiranu. Leishi katamnao longwui president. Former. Barnabas Chajo, Leishi former president. Chiwui presentation aruila rāphai, arui ngarai kasan masāmilu. Arui ithumwui atam hi chief guest li atam mise, achiwui chief guest, khayāshikpaiya Sir Ram Muivah, IAS retired, Honorable MLA 44 AC Ukhrul, ajawui chief guest na. Ana speech marāchaoranglaga, ana speech hi kukup ngashida ajawui final match hi Shakok versus Thaiso na ngareokida leidalei, chieina team khaninishina side side li ready sāmisālu. Sir na awui speech kukup ngashida ithum final wui kick off hi sāhaora. Chieina arui atam hi Sir Ram Muivah na atam khuimiranu. Leikashiya magada phangā kashong Katho Katamnao Longwui conference kala sports meet li rākazang ngasotnaobing saikora. I nathum atam shāmkhuimara, zinghamna sānaira, kala football ngareo chi leidalei. Achonthang ili Pharungwui Zingtung Longphangwui sports li ho hi. Na, host naida ngayāshong hok chi. Siknaida i minute kathum khamati khala chimang matuimana. Kha chiva zingham kasā hi teokha hānglaga, President Mashunmina, ai, pungkhaili matuipai cho da hāngdalei. Kha i chiakha makhuimara. Minute thāda phangā makushi matuilaga i khikha nathumli share sāngai point kathum mang leidalei. Chi marāranglaga, rimeikapta leikashiya, ajawui guest of honour, itao Remember Kapai, Good Messenger wui khikha entrepreneurship wui president, kala ajawui guest of honour sāmida khaleiya. Kala Katho Katamnao Longwui president, Mashungmi Zingkhai, nalila kala nawui office bearer bingli ningshila maramana ili hokhamiwui vang. Chiwui thili Nungo Aze chairman, itao Kelvin Shinglai, Nungowui headman, itao Shangam Zimik, Nungo Aze pastor yaokahoma Wungnaoyo Shimray, kala Nungo pastor yaokahoma itao Yaoringam Mahung, local organizing committee wui convener, itao Paul Shinglai, kala rāzangmida khaleiya, aja khaung thāda shini rāzangda lei da hānga. Iram Shokvaola rāda lei da hānga. Iwui ruchumnao, Ramvu, TM Kasom kachungkha rāda khalei hi. Nathum delegates, kala sports athletes, players, thāda shinili iwui khayākashi leikashi phongshokda lei. Kala leikashiya, mangāli pamda khaleiya, athang aming hāngserhaira, i repeat masāluike, kathānabing, dais li pamda khalei kathānabing, nathumli khayākashi mida lei. Kala aja ithum mangāli pamda khaleiya, itao amei Guru Ningmasola theida lei, Tangkhulwui Tingteila violinist themmeikap kaji. Ala atam akhali Padma Shri khikha recommend sāra. Achonthang amei machān sāsāli ina Padma Shri recommend sālaga samphang kahaina. Next liva itao Ningmasolila i sākhavai sāra. Kala khikha, Khayeimi, itao Khayeimi, advisor Katho Katamnao Long. Kala Utsawui referees katonga, kala aja kazipda khaleiya, Nungowui leikashiya, ishāva ishāvā ngarā, ishāchon ishāmei, izara, i katongarā, inaongarā saikora, kala rāzangmida khaleiya delegate nathum saikorali iwui ringkaphā salam rimeikapta hāngngaida lei. Kala rāzangmida khaleiya press and media ngasotnaobing, nathumla ningshila mararmana, ina aming mahāngsālala Ashin Shaiza eina theida lei, chila rāda lei. Kala chi khangateili Ashin Shaiza eina leida lei. To ningshina nathum rākhami vang, kala nawui colleague ngasotnaobing saikorali ningshina. Ina nathumli hāngkhangaiva point kathum leida lei. Number 1 li youth power. Number 2 li entrepreneurship. Number 3 li national character. Point kathum chi hānglaga minute thāda phangā lungli i kuvai sāhaora. Arui ithumna Katamnao Katho, Katamnao Long Conference Sports kasā hi i songailāka. Athang itao Remember na hānghaira. Aruiva sports hiva lungshilao mang machimana. Mikumo akhawui career la sāpai. Athang ana mahāngmala, Ronaldo, footballer pa chi. Awui income hi $600 million de. $600 million. Player akhawui income chi. Kayākha chunghao chi. Ali shāngkhamei akha leiluifa kaji. Chipa chiva African thai. Chithāda football hila success sāhaiakha career onpaiya. Ithum occupation, vocation onpaiya. Ithum ngachaili Ngaraipam national football player rāhaira, alila song eina ye, a hi I-League li ngareongasāna. Athang itao Remember na hānghaira. Tangkhulla I-League li ngareosi chang kaji hi, ana kahāng chi. Ila chi, awui passion chi, awui lungkasang chi ila share sā kajina. Ina Shillongli pamlaga chi, for the first time, ithumwui North East state chi shan ngachaili, I-League li khangareo chi Lajong Football Club, Khasi Football Club ti. Achālakhava ishi Tangkhulnao themmeikhar kasāna Lajongli. Kha aruiva Lajongna I-League li ngareolaga, athumli kathāda katom khala kaji Khasinaobing chi, Shillongwui stadium hi capacity 25,000na. 25,000 chi Khasinaobingna pui kaji. Chili khangareo khayang saikorana athumwui jersey, T-shirt chi losāra wo 25,000 na khalo chi. Pheisā income kayā ungzangda leira. Chiwui thili Lajong chi Guwahatili tāngareoluiya. Chilila Shillongwui mi 25,000, 120 kilometer, kilometer 109 apheina tā kajidala, 25,000wui bus gari maleimana. Apheina tālaga Guwahatili tāyanga. Kachangchangda athum hi I-League li ngareoshapda lei. Ishi Tangkhulnao chithāda makatomsila. Chieina Shillongli I-League li Aizawl wui eina, Aizawl Football Club da rāngareoda. Teomeikapta lusebing chi, 10,000 15,000la rā kajidala. Kilometer 500 gari eina rālaga support rāsā kaji. Athumna support sālaga ngareokup kahaina luse Mizobingwui acham khamathā chi. Stadium li khamakhao tākatok, tākatung saikora chi athumna shimpu thāda phulaga, dustbin li sanglaga, tharchari eina haikahai Shillong Stadium chi. Kayākha songngai khala kajina chang. Chithāda ithumwui Tangkhul hila facility makhaleiwui vangna. Achālakha ina hāngching chi akha leiya, kazipmi 1950s li ithumli kapharā, mapharāranglaga India wui Pele kathāda hi. I Shillong lairik tamlaga chi luse Mizo akhana hānga, i kazipmili ngasoda tamngareosai. Kazipmi hi chipina, kameo kathāna da hāngda. Awui apheili football rāzanghaiakha nei khaman thāda mashoiluimana. Goal score sā kajina. He was a scoring machine. Ana khayong chi mi mati phangān yonglala mangaphanrarmana. Masi kaphan thāya. Like a flying Sikh Milkha Singh da ili, Mizopana ili hāng kaji. I mirinli kazipmi matheilākmana. Kula shilāk eina, at the height of his, at the prime of his career, gari accident shoklaga iram New Haven kaphungli tātungda thikahaina. Mai awui mahut kashina arui Ngaraipam long, Reisangmi long leira. Naodala khangatei shokluiranu. Chithāda ithumla, we are second to none. Kha facility makhalei vang einana. Hi ithum kathānabingna hi hotnaphalungra. Ina Ukhrulli SAI Institute khuirākhavai sā kaji hi zingkum mati phangā kākahaina. Yaruila chi Minister Anurag Thakur li samphangda chi hāngchingda lei, Ukhrulli SAI Institute shomikhavai. Aja Meiteina sports powerhouse kasā kathāda rākhala jilaga, ithumwui North East li rimeikap kaji SAI Institute hi 1984-85 li Meitei RK Joychandra na sports wui minister sāsāya. Chieina ana khuikaungna. Shillong li, Guwahati li 2000 kathāli khuikaungna. Zingkum 15 Meiteina khamatai chiwui vang da lei chi. Chithāda sāda aja ithum Ukhrulli SAI Institute rākā sāya, Khuman Lampakli SAI li ishi Tangkhulnaoli yangkhailaga makhuilākmana. Ishi Tangkhulnao yangra, Sira Rakhongpa Jolison. Boxing li six time welterweight li champion da, six times. Sotewui Isara Mercy Hungyo, archery li malapakali ana four time national champion tai. Chithāda ithumlila khavātda maleimana, facility makhalei vangna. Chieina, iwui ngasotnaobing, Ishara ikatongarā nathumla ning mateolu, katangali, arui youth power chi ina hāngngaiye. Youth power hila lāngda maleimane. I Shillongli 1976 li kākatam chi, 1979 li All Assam Student Union, AASU, Guwahati University wui student president Prafulla Mahanta Kumar na thānlaga, awui general secretary Bhrigu Phukan, anina thānlaga anti-foreigner agitation da movement khuirā kajidalei chi. Chiwui lungkasang chi, passion chi, Assamese population 30 million kādalei china support kasādala. Indira Gandhi Prime Minister upai maleimada athumli chān ngazekde. Chān ngazeklaga 1971 hina cut off year sālaga, Assamli 1971 wui thili rākazang katonga citizen mamimara da shoisāngaroke. Athumwui accord chili, Assam Accord chili, IIT Guwahati shomikhavai zange, arui North East li IIT akhamang lei, chi AASU na khuikharāne. Katamnaowui power chi phaona haida, ashina political party akha form sāde, katamnaobing china AGP kajaide, Assam Gana Parishad. Athumna majority tākahaidala, chieina student president pa chi, ishi mashungmi president li i hānge, Prafulla Mahanta na naoshinao china CM sā kaji. Awui general secretary Bhrigu Phukan na Home Minister sāi. Hi katamnao youth power ne. Khangatei example akhana, ina mamrailarlāk kaji, i Shillongli lairik tamda leilei kaji, 76 li. Okathuili awunga hakmeikap kaji, Shah of Iran, Emperor of Iran, Shah Pahlavi. A hi American li mashitna haidalei chi. Chieina Irannaobing hi Muslim pangan sāhaoda, ali kasham phalungra da, katamnaobingna strike sālaga, okathuili pangmeikap chi awunga chili Iran wui eina kasham kahaidala. Ina hi kasāngkha mavāluike, ina example khanimang khamine. That is the power of youth. Youth wui power ne. Aja ishi Tangkhulli issue tarākha leidalei. Yangra, Napko pāshina, Arong pāshina kharar khangarok rai kasā chi. Khiwuivang rai kasā, ithum Nagawui ram khuikhavai sāda khaleide. Ithumwui Nagawui apam khamathāthāli ashina pamserhaire. I achonthang Tamenglongli Irang Valley eina vāye. Irang Valley wui mā khamathā chi hāngkhavai maleimane. Chiwui tampak chi miles after miles after mile chi. Kabui kha akhamang lei kaji, Machurong. Kha tharā maku chi, Napko pāshimang. Chi honkhamei ishiwui Yaolen, Mongko Chepu, Chelengpung, Shanghai. Thoubal Valley wui mathāmeikap chi ngarālui chi athumna pamdalei. Laga arui Arong pāshina zangkhavai kasā eina anishi rai sāda khalei. Ishina khi chungching ngayi khala kajina da. I chi nathum khanuithotbing hāngngaiye, shimkhurluili hāngngaiye. Aja Manipur sorkar hi Naga ithum kaphungnaobingliva, a person with a independent thinking, chikathāliva promote masāngaimane. Sycophants, blind followers, chikathāli promote sāda leide. Hi ithumva mik khangapeo thāda pamsila. Hithāda vāshungmei ithumwui akhavābingva sycophants, blind follower na awunga akhavā sāserhaiakha, yurli khipāna kanra. Yurwui vang, Tangkhulwui vang, Nagawui vang khamatuipa chiliva target sādalei, victimize sādalei, aliva ngachee kaji eina. Hi ishi yurna khi chungching marao khala kaji, ngayi khala kaji i kashi eina hāngkhangaine. I entrepreneurship i kateo hāngngaidalei. Iva athang i thaori member na kahāng chi, iva guest of honour sākida matik machāmada, a matik chāmeikapa. Entrepreneur hi promote sāki kajine. Aja Varivarana ithumli leishida, Tangkhulli kathem thangkhamei IAS, IPS, doctor, engineer, architect, lawyer, pastor, teacher, politician kachungkha leire. Kha Tangkhulwui Achilles heel, Achilles heel, ishiwui phei khangaphok, apheili kapim tosanglaga mayongpai thāda, apheili kapim tosangakha kathāda yongra, aphei ngashonhao kajina da. Chili Shepshi tuiwui phrase li Achilles hoi chi ishi Tangkhulwui the need of the hour de entrepreneurship hi. Entrepreneurship maleila society kashāng kharei makhuirāpaimana. Aja ishi Varivarana lumashanda apong saikorali mangā zatda lei, kha lansin pongli ishi ngazanna haira. Tangkhulli industry li khipā leida lei. Arui entrepreneur, building entrepreneur shokrada lei. Itao remember, khangateida shokrada lei. Songailāka. Kha hakkhamei industry li shongasaksa. Athang itao remember kahāng thāda, Ronaldo li mi saikorali kasār kaphā eina tangda shāya. Manipur governor la khipā matheimana. Yo. Nathum Manipur governor aming khipā hotheila? Kha Babina, Shija makathei mi leila? Hi Doctor Thapali, Doctor Palinwui entrepreneur example chi. Japan wui Prime Minister aming nathum mi kayāna thei? Kha Japan wui Toyota, iwui gari Toyota, Honda, Sony, khipāna makathei lei. South Korea wui President aming khipāna thei? Kachungkha matheimana. Kha South Korea wui Samsung, hi Samsung mobile na, South Korea wuina. Samsung, LG refrigerator, khipāna makathei lei. That is, Shepshi tuli kahāng thāda, that is the power of entrepreneur. Entrepreneur wui power na. Khiwui vang? Government wui tolop hiva nathum khuilu kaji maningna khuilu. Kha you live paycheck to paycheck. Nawui tolop lakh 3ra, lakh 1la, chili lāngda mei hankapailaga, kha entrepreneurship va success sāhaiakha, kazingram, sky is the limit. I chieina, ithum Tangkhullila entrepreneur chungmei shokranu, remember kathā chungmei shokranu, industrial li shokranu. Chithākha entrepreneur shokhaiakha two advantages. Lansing mataisangra, khu naoshinao saikorali employee mira. Aja Reliance, Mukesh Ambani wui employee kayākha 3 lakh. Tangkhul katongawui kamchong zanglaga ithum population hi 2 lakh manga. Kha awui employee va 3 lakh, lakh 3na. Indirect employee va lakh 10 lānga, 1 million. Chithākha ithumlila entrepreneur mashokngasaksila kaji hi. Akha eina akha katomroksa, entrepreneur bingli iva promote sāngaiya. Chi iwui kharinna. Katangali, arui ina nathumli thāda hāngngaiya. Tangkhulwui, arui the need of the hour. Ithum aruirui darkar sā chi khikhala? National character. Vivekananda, India wui thangmeimeikap kaji mong ana hāngda, India needs nothing else, only character, character. Strong kachi darkar sāi da hānga. Hi mashunglāka. Yangra, arui okathuiwui reikasang ngalei saikora hi national character maleila mareisangpaimana. National character khikhala? Ningkathar, sacrifice kasā, sacrifice kasā mazangla yur masemkapaimana, ishi ngarā. Yanglu, arui Japan hi okathuili reisangmeikap chi ngaleina. Ashiwui reikasang kachi eina rā, ashiwui national character chi, Nihon Chinron, Nihon Chinron. Yurwui sacrifice kasā kajina. Yurwui vang, society vang phaningkhami chi. Nihon Chinron hina Japan ashiwui ina example hānghaoga. Atam akhali ina khabarli thāda pākhuiya. Company akhawui employee saikora china tolop chi mataikami ngasangngai jidala. Ithum Gurgaon li yangra, tolop mataikamilaga factory la meisāda, gari la meisāda, kha Japan li chi mathāmana. Athum hapta akha lunch mazāmana. Thangkhali athumli lunch break pung akha khani miya. Lunch break la athum makaila ot chungmeikharda sā kajina. Ashiwui strike chi. Lunch kakhum eina ot chi chungmeida product chi double tāngasak kaji. Nihon Chinron, Nihon Chinron, Japanese character chida. Ithum apamlila, ngaleilila chikathā darkar sāya. USA lila, arui hikha mikumo akhawui dignity kala shanaoli respect khalei khayākashi hi USA, chieina aja USA na kayākha ringsangda lei. USA li mai khali kasā mi leisālapaiya, kha in general athumna ningtharmeiya. USA hi, chieina aja USA na Japan li ngasolaga number 1 tāda lei. Ithumwui khongnailila i thāda hāngngaiya. I NEC secretary sālaga Mizoramli vāchinga. Ashiwui national character chi khikhala jilaga Lomngaina. Lomngaina. Shepshi tui eina Lomngaina hi service to others before self. Yurli, shimkhurli, society li sacrifice, service khami chi nawui pāli chungmeida sālu kaji chi Mizowui Lomngaina jida. Aja yangra, ina khikha khabarli pākhuiya. Mizoramwui sarokli khaung khavā atam chitharan, hanshi arai, athei arai tarākha yora. Dukanli khipākha mapammana. Aman chimang thāsangmana. Nawui ningchāngchāng khuilaga aman chi cash box li sanga. Khipākha khali kasā maleimana. Kayākha khamathā national character khala Lomngaina. Ithumwui Tangkhullila Lomngaina kaji leiya. Khisāda maleira. I achon thung Kohima shanglaga Tatupi eina tāya. Ngari kongwui eina thuilaga Taloi angachai chili dukan leida. Mi khipākha mapammana. Chili khikha aman chimang thāsangmana. Ila vākhuiya. Maimuthei, khikha kahashon kathā, karopthei ila lokhuiya. Ina ashu cash box li sangmihaowa. Ina kateowa langmeida sangmihaowa. Ning kathar chi i promote sāngai chi. Chithāda sāda Mizowui Lomngaina chi, ithumwui Tangkhulliva khi hāngsikhala, awui atamli shingahān, chānghān chila paida vai. Mi akhana nawui shimli kharā chitharan, na maphāzāhaira da chi rimeikapta ngahāna. Maphāzāranga jiakha na rida zatmizāra. Hi ishi Tangkhulwui character na. Chithāda sāda Japanwui Chinhonron kala Mizoramwui Lomngaina hi ithumwui apamli i lengsanghailāka. Ina Mizoramli vāva chi theichinga. Mi kasār kathi chitharan, kathi kasār chitharan, akhava ashiva kasai kapamsaka. YMA, Young Mizo Association na bench khuirāra, shamiana sangra, chā cup chila athumwui enamel akhara eina hoklaga chieina chā serve sāda. Akhava ashili khikha machonsangmana. Laga mi kharā saikorana lupā khanini, lupā kathum thum mi, tharāli malāngsangmana. Chiwui eina sugar lora katongli chā sāmira, YMA, Young Mizo Association na. Chikhurla athumna chuimira, khikha coffin la athumna sāi. Ngayā lampongda rotation eina 24 hour mapila laa sāpamma. Mizo Paitewui laava ngailon eina sāda. Lengkhom da chang, phung shaolaga. Ishi Tangkhulla laa hi kathakna sāida, laa pung mati phangā sāhaiakha akharokla choda. Kha Mizo Paitebing hiva chang, ngailon eina sālaga phung shaoiwo, lengkhom da chang. Laga 24 hour laa sāpamlaga akhava ashili khikha machonsangmana. Chi YMA wui ina example akha khami kasāna. Election sāra jiakha khipākha pheisā mayaopaimana. Hok mataithatpaimana, sā mataithatpaimana. Chāmang mimangra. Pheisā shikachinpa chili vote khipākha mamimana. Yangra, aja Mizoramwui MLA mi hangmati leidalei. Doctorate manga, PhD, IAS, IPS. IPS officer akhana shi CM sādalei, Lalduhoma. Congress lila BJP la mazanglākmana. Kum tharā lāngda regional party eina pampamlaga CM ungsāhaira. PhD manga ashiwui MLA bingva, ishi Manipur MLA bing yangra. Pradeep Phangchaobamna awui Imphal Free Press editorial kapida, "This government is the government of the thikadars," da chang. Ina kahāng maning ko hi, Pradeep Phangchaobamna kahāng ko. Chithākha ithum yur kathāda reisangura. Chieina ithumna Lomngaina kajiwui national character, Japanwui Nihon Chiron kaji, Tangkhulwui shingahān chānhān chi iva revive sāsa. Kathāda sāra, ithumwui athang hānghaola ngashan, ithumwui custom, ithumwui culture, ithumwui heroes, heroine bing chili khayāshisa. Ithumwui hero kachungkha leidalei. Ithumwui epic, Karemphi eina Longyao, aniwui khararchan khamathā chi Greek epic li compare sāpaiya. Chikathā okathuili khararchan maleimana. Longyao eina Karemphi, Ojā Stephen Angkangwui lairik chi kayākha mathāhao. I Tangkhul Literature Society li letter kapichinga, Tangkhul MA tamngasaksa da, textbook sāsa. Shimreishang Maitonphi, iram Shokvawui areakui eina Haithenglā, Singtaiman Singlā, chiwui romance chi, Shepshiwui, Romeo and Juliet li mathākhamei romance te. Meiteiwui Khamba Thoibili mathāmeiye. Persia wui Laila Majnun wui epic li mathākhamei, ithum Tangkhulli leiye, ithum hero ne chibing chi, ithum chibing chi langsoki kajine, chi national character akhane. Shanaoli kakatom khayākashi is a measure of national character. Ithumwui hero, heroine li khayākashi leikashi chi. Chithāda sākha, i nathum atam shirām huiluike, ina nathumli katangli hāngngaiye. Tangkhulli national character chi ithum mamalaise, katomse, ithum hero, heroine bing chili. Ithum modern time lila, Ojā Yangmaso Shaiza, Manipurli chikathā leader shokhaila kajina da, Ojā Yangmaso Shaiza. Panganala leikashi, Meiteinala leikashi, Napko Bashina leikashi, Nagana leikashi. Chikathā awui ningkha character chi. Chikathā ithum hero te, Ojā Rashang Keishing, Major Bob Khathing. Chikathā ithum hero ne, Madam Hangmila Shaiza, the first elected MLA, Madam Ranu Shaiza, the first elected MP. Ithumwui hero, heroine ne, chithākha ithumwui national character hi, iva, through the national character, national character eina Tangkhulli reisangsakse, imaram reisangsakse, aja ngashun ina nathumli hi share sāngaine, ina katangali pāngran teo sāngaida lei, Katho Katamnao Long President kharā huimiranu. Chieina Local Organizing Committee nala i pāngran teo sāhaida lei, kharā huimiranu. Oh, chieina Katho Long da leila. Phala? Oh, okay, okay. Athang choreograph sāmikahai chi mathānaiye, inaongarā, vāngarā. Iva athang angya mapithuda kateokha pivāki jihaine. Nathum choreograph chi yanglaga khamathā, kuisamwui hairstyle mathā khamathāmei, complexion khamathāmei, internationally vākapai choreograph ne. I kateokha pāngran sāngaida lei. Inaongalāva choreograph chi kasābing chi kharā huimilu. Songainai, songainai. Nathum internationally vāki jide. I nungaoli khayākashi ara kairin nathum chi theilaga. So, congratulations. Chieina inaomayara Sochuithan Ongshi, nawui modern chi jang, rap sola chi. Rap sola. Songai, songai. It's a mixture of old and new, jang. Ancient and modern. So inao Sochuithan rāhuimiranu chong. Ningshilāk haira, nathumna chingri eina nganākhami vang. Arui Katho Long, okpaimeiranu, yāmeiranu, long live Katho Long. Leikashiya nungao ato aze, ishi Katho khaung saikora kala ishi Tangkhul avaramli Varivarana somiranu, ningshilāk haira. Kuknalim. Ningshilāk haira, ajawui Chief Guest, Sir Ram Muivah, IAS retired, Honorable MLA, 44 AC Ukhrul, ana ithumli lan eina, otsak eina, kala tui eina, Katamnao Long hili lungsanglāk eina rākatommi kahai chiwui vang, ojāwui, awui career wui tungli, awui political career wui tungli mahaikhamei shongza ngasāranu kaji hila hāngchiphun-ngaida lei. Arui ithum football final hi kicked off sāhaora. Chieina hi Thaiso versus Shakok. Thaiso Katamnao Long versus Shakok Katamnao Long khanina ngareoki kajina. Chieina yaruina seat chi arrange sāmimanlu. Kathowui strongest team khanina, Thaiso kala Shakok hi. Chieina players bing china, yaruibing hi, audience bing hina side sākup khareoda hili Line up rāsāmilu.